Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur-dulur kiadi ki lanceng kurang teraskeun deui pagelaran seni adaptasi kebiasaan baru anu diselenggarakeun ku Dinas Pariwisata Kebudayaan Pemuda dan Olahraga Pemerintah Kabupaten Sumedang. Alhamdulillah Pak Kadi saya di dieu, Pak Kabid aya teras terhilap di acara didukung saageng-agengna leres pilih lepat ya nyarios ku Pak Bupati, ku Pak Wakil Bupati, Pak Bupati Pak Doni Ahmad Munir, Pak Wakil Bupati Pak Erwan Setiawan. Dulur-dulur, hei, cara ya. Tapi kada hilapnya jaga jarak, jeung ulah poho make lap dinu pakai maskernya. Pakai masker. Mangga urang sami-sami saksi pagelaran adaptasi kebiasaan baru Lingkung Seni Raja Wali. Cek.
baganya hati datang tadi. Kok manian maribaya Nolaya di kota Bandung keadilan no badeka Goreng wajib dijunjung Layanin angko bajuna Dilang sotai kalana Layanin angko letuna Dilang sotai kubiwana Wayang tangan aku lambang Manusia kemandang Lapang untuk disorang Sebatu ini Paman yang mariboya Doaya di kota Bandung Keadilan no merdeka Doa wajib dijunjung Dibilang tidak kawin Hanya naubat kabelum Dipikirin Dan nilai jagungan Satu tanda meja bawah Pokok sangkan Tundi lapin Lepela orang kapana Anggota juga gaji Budaya kota Sumedang Seni bangin budaya Paling diarah-arahkan Dongeng budak sunatan Udah madani dadanan Diraratan di payungan Sorong-sorong kacang kendang Tendeng wingahan Dongepe Iga-igalan Tampak kendang Padidoran Maibon Budak senatan Duka bunga susuran Ditiung gunung-gunung Nyata kota Sumedang Sumedang tanpa hilkan bumi Sumedang senang terata Ciri-ciri anu pasti Sesakalana Rajalah anu nyata Lamun mapai kabelah sinuan Jati gede nu ngagarin kenate Hatlak endah alawangan Sumedang tu Sumedang Sumedang tu Sumedang Kalana kalabana Kalana aduh Sumedang Sumedang Daragan Banganya makan bapak Sumedang Langkatunuan Sumedang Kampung Joko Sawayunan Sumedang aduh Sumedang Sedih dekat orang Sumedang aduh Sumedang Sumedang Kampung Joko Sawayunan Kampung Joko Babarangan Sumedang Kampung Joko Sawayunan Alam indah menjadi pandangan Diriung ke gunung-gunung Nyata kota Sumedang Lepas kuning panilekan Sumedang aduh Sumedang Sumedang terkadang Sumedang aduh Sumedang Sumedang Jukung Sawayunan
Bapak Camat diantos saweranana. Nyatakan Pokok Agung Pemerintah Kabupaten Sumedang. Bapak Camat anu mana di papan Pak Cepite anu mana Bapak gadeui Bapak di tempat pokok di papan di papan Pak Cepite anu mana di anu mana di papa ayana di warung doyong di papa ayana di warung doyong deui Pak Cepite anu mana di papa gadeui di papa gadeui hatur nuhun Pak Cepite dengali deui di papa panggil teh anu mana di papa panggil teh anu mana papa di sisi basisir di papa di papa di warung doyong mangga urang sasarangan di papa panggil teh anu mana papa gadeui Bapak di sisi basisir di papa di papa panggil teh anu mana kabayun ratu hati ayah bae pasti enjing tersupi panutan buah hati sok ayah bae pacar cenah cinta di bakalan kucing pacaran cenah cinta tetekan abatina pasti hujan curi ingat baik panutan buah hati sok ayah baik pasti anda sumpi pamit teh kanu mana abdi moyong padapa pacaran cenah cinta di makan kucing pacaran cenah muaka memang micin teh bakalan hujan pacar cenah micin tak lahir temukan yang batin Bapak Adi Setia aturan hujan tebal dan dipung ratu jajantung kepukuh rasaan pas bis enjing
perasaan kecercetan mikir tak kok kehalangan hujan pada anu pagir kecercetan mikir tak lahir